ver. Evet, doğru. Şu sesi çıkar. Wow. Neden beni sevmedin? Şimdi O ne ne? sesini çıkardım? Hiç bilemedim ki ne olduğunu. Bu Dinozor canavar. mu? Canavar sesi. Dinozor veya canavar. Canavar sesi çıkardım hala. Tebrik ederim aşkım. Beni çok korkutuyorsun ama. Ne kükresem Niye geldik buraya? Aslan kükre. gibi kükre bakalım. Benim. Hoş geldiniz. Aslan sesi çıkar. İnternetten bir bak bakalım aslan sesi nasıl çıkıyor. Olur. Köpek rastlarını açarım. O kavga var mı bilgisayarda?